No niin, Rebecca, Santorini lähenäpä. Anna. Rebecca, kas sa nägit delfiine vä? Jaa. Mitu? Mingi kolm või neli lähemalt. Päriselt? Koopas on seal, mis... Ei ole. Sina kas pole näinud? Keegi ei näinud. Nii. Mis teeme? Ootame siis tendereid. Kus su mask on? Sul on nii näomoodi mask, et ei kaista väljagi. Edeb siis näita oma maski. Vau! Nii, siit me läheme siis sinna. Kas me läheme päästepaatidega või? Nii, me läheme siis sinna. Rebecca, vaata, meil on. Lähme kõigepealt vaatama. Thank you.
Nii, nüüd me hakkame minema siis Kasperistele. Mööda eesed rada hakkame alla minema. Ja. No nii, näed, sõnnikud täis kõik. Teise rada alla. 1,2 kilti vist oli. 1,2 ma ütlesin. Veel viimased vaadad Santorinile.